demenin. Nah, nyén dadi? Nah, nah. Tumbén ngayah sing pesu munyi né mirip pinto né okin jero benisa. Uling anggar kasih ba undang anggo penonton. Malih petang dina ring penyimpenané wénten calonarang ngiring rauhin. Jeng, jeng. Tumbén ngigel dadi pragina joh-joh. Jani ngigel dia tiban malu ngigel. Ulian ngangsuang né bin. Aduh. Mangda maciri raga ring Bali, ngiring alit-alité sareng sami cakupan tangané dumun, nunas karahayuan ring Ida Sang Hyang Widi, dumugi sami slamet sada rahayu. Ngiring cakupan dumun tangan dué. Puk ami-ami belalang kupu-kupu. Kudiang kemu. Kéné ba dadi pragina ulian ngangsuang. Sing pesu satua jeg genit bukukup. Jeg lacur ratu. Nah, sing kéngkén yang penting iraga maan ngayah. Yén sing nemonin panyimpenan sabo dalem, ba sing taén migel. Né ba dadi pragina joh-joh. Apa né anggon nyatua pang nyak kedék ida dané né. Aduh, lacur kéné. Gadang buah koniné uli pejeng kabangun lemah meli tipat santo. Bajang-bajang cara janiné peteng lemah uyak TikTok, pek kéto dogén to. Ngiring tepuk tangan dumun. Ampura niki, titiang nganggén bungkung akéh, boyaké titiang pamér, ten sangkaning titiang éling. Niki titiang melestarikan kebudayaan leluhur, sangkaning titiang ampun ahlinya batu akik. Ulian batu akik niki ampun iraga ngelah batin, batin ngelah rasa, nika mawinan wénten yadnya. Yén ida dané ten pracaya, niki batu. Wénten batu bersinar, adané batu bulan. Wénten batu ané ngranang ulung madan batu belik. Yén wénten batu dadi mulain stroberi nika batu riti adané. Wénten batu menengol nika batu ginjal. Nyemuh kijih depan kos. Da mulih né bos, senggol dong. Hebat, bok pang telu cang igel ajak di da mulih, sing ada karpet mula dini. Ulian ujan lah. Hah? Ulian ujan. Ci uli ja. Uli da mulih. Ci uli da mulih. Au. Sing ngidang cang karpet. Sing ja terus sing ngidang. Mi majan sung ngigel gemang batis cang. Petang dina kraman cangé dini magadang, pang sing neng-nengin bin wani. Hah? Pang sing nyemuin bin. Nyemuin apané? Karpété. Wah, bahasa da mulih karpété. Men kéngkén. Nanah. Nanah. Nanah kadi cibrung menanah. Menjek nanah. Sing kéto munyiné. Men kéngkén. Nanah. Nanah. Pasti cocok sih ngomong. Jangan. Aduh. Wih, uling pidan gaéna macan nungging ini. Wah, jeg uling makelo. Hah? Tuh nak biasané bedelodo tongosné. Baé bu asa da mulih biasané. Biasané, biasané kéné nak. Dialék adat cangé ke kéto mu bendésa né takonin. Bané mujuk bahasané ke bendésa. Men yén to robah. Woi, robah. Men kéngkén. Rubah. Tuh sing cara ditu né. Ah, takah cili lu cara penasar kéné, mula harus kéné. Oh, nak muluk itu tumén ngigel. Aduh. Niki pang nawang lah. Again. Yén sing ngayah, cang sing tumbuh bok. Oh iya, sing ngayah, sing tumbuh bok. Benjang sing ngayah. Bin, kelés. Nah, kéto suécané ané tunas di pura. Oh, iya, yén kéto lung, yén kéto lung. Artiné ci asliné sing ngebok. Nah, kétolah. Oh, pantes di ortoné ci kal anggona mangku tapi batal. Ih, coba masalahné. Ya. Suba keselir yén kéngkén Betaroné malaib, bin. Sing ja malaib, Betaroné sing ndang malinggih. Oh, baru mencak ba meserot, bin. Ulung itu. Ah. Kok jejak. Ah, sing ja jejak. Takut. Nah, sini beleg. Mula. Ya. Oh. Nah, cai ubat abit, Ci. Aduh. Mula harus lemeng-lemeng kéné mula i Calonarang ini nih. Ah, nak menada ni Calonarang, ya. Rata bungkung ciné, apa né? Wanita ni madiman ajak cai. Yén cara di wanita bepungkat malunan. Cang kuang gigi ci, lebihan gigi ci merasa menyama ajak cang, cang bang gigi ini nang bang asing. Kenapa cang bisa lebihan gigi? Karena cang bet ningong berita di Jakarta tuh, pokoknya anak unjuk rasa, cang di Bali lén unjuk gigi, unjuk kebolehan menghibur masyarakat dengan kedamaian. Patut cang kéto, kenapa saya kurang gigi? Adi bisa? Karena banyak orang yang jatuh sekat motor metik. Zaman modern sekarang perlu metik. Ulian jamané jani makejuang mesuang metik. Oh. Ket ke bungut cainé bang metik. Oh. Jani angka 10 yang paling besar. Makanya cang makan tuh harus pakai blender. 10, 10. Sing si mapak, win. Ah, pangingalan macelep ke tengah basang kini. Oh. Halo, saja kedua pini-pini nih. Yang pro. Kalau pini-pini jadi ini gue kini lebih bagus, oh. Sini dia toleh, baju setelan, doh. Cang sing wan setelan baju kita dia. Apa sih, anu, awak sing gitu, sing gitu, ngomong, sing gitu. Nah, ci kan lebih tahu, ci jadwal nih, ya ada ci sengkeknya. Jak nyén dadi orang. Mana kan kedemenan? Nah, nyén dadi. Nah, nah. Ijo nyak deh. Menengke. Nah, nah. Nah, nah. Tadi bedé nang gedé tumben ya. Mat miring-miring ha. Mana? Sing nyak. Ijo, wah. Nah, nah, aliang jaduna nasi nih. Menyek kan kedotan ini. Di kan ci yang lebih tahu, dini bajang-bajangnya di mulai. Kan sing mungkin cang lelungguan awang. Aliang cang si. Ngerti ci cang ngomong? Ngerti, cang ngerti. Tuké anyut, ci. Tapi ini kan temenin. Cang, buat aku jaci, aniké nak lur ini aliang cang si, ci kan lebih tahu. Ngerti? Tahu, saya tahu. Yén sing mulu nak soléh, ngalih tunangan apa nyayah, nah tija dulu. Men jani demen kencang sesicangnya keno. Tuké bulénan jadi. Aliang aja masa sing ada. Wéh, sombong cainé. Men jani cang aliang awak. Gitu. Adi, cang aliang awaké, cang ajak awaké itu patuh. Deng maksudné awakné truna kali tunangan dini di Demulih. Sing, cang ajak awaké patuh tuh, awaké, cang. Ya dini melénan dini. Yén dini. Yén awaké ditu. Yén aké dini. Oh. Maksud dini, yén awaké ditu. Oh. Mentendasi aja. Ini. Sing mengkoné awaké ditu. Tendasi aja. Dini, kéné. Yén tenasné dini, yén kepala sekolahnya di sekolahan oyong. Wah, sing nyambung, sing nyambung, sing nyambung. Sing nyambung, sing nyambung. Awaké dini, menasi ju, jumah jang ijang igel. Men kepala sekolah, ya? Di sekolahan ngajarin. Nah, nah. Ini beda kali cewek nih, cek ada. Kalian kan. Gue nyerap bongkong lagi. Ini gue balik aja. Usah pemandangannya. Ini nak sakit nih. Sing nak lem di balian. Ya rasanya yang kekini potongan nak sakit, sing lapis. Bemaro mau orang ngebor sih, sing nak pipis ya. Sing cocok. Yén cang né bomoné manamplok bentung aluko malu. Boliu manamplok uling Sambangan. Énggalan on bayuné ngubatin né kekéné, makelung antep deman apa. Nah, tulungin, tulungin, sa di gitu, Ji, tulungin. Mara pasienné jelék, sing nyako nang pasienné mulus sareng bedik. Idem kéné penyanyi jero balian. Nah, adané balian, ulian bali-alian. Sing jak bapa, sing amah apa. Gitu. Nah, sing kéngkén untuk kali ini tulungin lu pedalem nah kéto. Wah. Nah, yén mbok itu iraga sing dadi. Sing cang éran adi ada nak lu batun salak né gedé saja. Dadua mesti batun salak. Gedé né dadi. Nah. Né jani pancening to saking ngelah pianak to. Bah. Nah, yén boya kéto, lan pada-pada ngelah titi bakti, nyén nawang sih Wijini. Selamat sadia rahayu anak panceningé. Saja to, saja. Nah, né, aduh, tahu apa sih ini? Iki sing ngudik, mun kéné pancening mai canang sing abu. Oh. Iki sing apa anggon serana ngantep né, anggon ngantep. Kenyén tulak meculik, meculik kéto misi. Hah? Apa? Meculak, meculik misi. Buta cerita celuluké nyuluk-nyuluk lelungé. Bah. Wah, yén buka kéné moh kéweh di bayané. Koné ngantep bubu galak ngluluk. Yén buka kéto moh ajak lénan mubar, bapa sing nyidang nyegeran. Nyanan pasiané seger, bapa nengkluk. Gedé gaéné. Amun sing kéto lan jeg ke dokter ajak lan. Nah, jani ya. Wah, nah yén suba kéto, ajak mulih bapané, jumah bakal upadin. Nah, ajak mulih, ajak mulih, ajak mulih. Mulih jani. Jero balian, bo, sing nyidang koné ngaku ngubatin koné. Jani cai nglanturan dini bapa kar nulung. Nek kéné sendiri lo yang jeluluk aja awake ya. Né baru. Né pasti celuluk kampanye né. Né pasti panak mangku pusah ini, oh. Ah, né lénang kéné komang salua né. Aduh, kadi konyang malengar-lengar kéné denda sih, Ru. Mara kelas 4 SD lu. Oh, kelas 5. Wah, digalak dulu kamu kéné. Sing jang sing ngerti begitu jani kéngkén né satuané mau. Jani amun kéné masih nawang apa né? Unduk aja gitu. Jani kéngkén jak titik anu nénénan. Sing ben pidan mati deh. Ané kén. Tuh ada busan dah kan aku kalau mana mati yo. Oh gitu. Ada jang sini. Sini yang kabaré. Aduh, jani kéngkén, jani, jani kéné carané. Nah, pang sepalan nah. Oh, jani anu né. Pang sepalan. Jak titik celuluk kéné. Dojo mara celuluk pecah-pecah kéné. Eh, abang, abang né. Sing perlu ngangon, sing perlu ngangon kéné, sing perlu. Bang ingkénan. Mong, tulungin, Mong, mati pasiané, Mong. Bah, né, dayané coba mati loh. Mara macelep jani mati. Né, Bu. Cutetné kéné. Jak titik né. Apa ti? Dan malu jang sing ngerti, eh. Oh, gua mati saketan. Né, bu kecat, bu kecat. Ya Ratu Mo. Medauh puniki ring bagian-bagian medauh puniki kan margi dumun niki. Mana ada susah, gitu. Ring Jero Mangku Yadnya, Mapan jani suba, tandas ngemasing palas terus. Pacang margi perusahaan dumun. Né jani, Bang, suba panjakan di lénan. Penonton. Mereka apa luwiré? Jani lan raga kemu. Jani matur ka Karang Kepatihan, yén buka kéné unduk bumi, sing kena paniraga kalane natasan sing itu. Saja. Papan ada né saka wenang. Titiang mapinunas ring penyanggra, penyanggra sawa. irika mangda ledang malon-alon nggih. Sampunang grasa-grusu dumun. Mangda mamargi antar puniki tunas titiang. Ring pecalang mangda siaga nadabin rika. Taler ring sekaa truna sané pacang nyanggra durus kayun kados pata puniki. Ring penonton sareng sami ledangan malih nggih, kari genah dumun. Niki durung kari akéh pamargi niki. Malih nggih dumun mangda terti. Sané madangin tunas titiang mangda malih nggih taler. Malih nggih sira malih nggih. Drika mula kangin mangda wénten margi. Malih jebos Ida Betara pacang tedun. Saking kangin punika icén margi dumun. Malih jebos tunas titiang ring Ratu Déwa Krama mangda wénten ngluarang panjenengan sareng kalih. Ring sampun sawa punika mamargi mangda wénten ngluarang panjenengan kekalih. Tunas titiang kekalih mangda munggah ring panjenengan. Suka duka sapa kengken. Napi nika? Napi nika? Di suka ajak di duka pang patuh. Gimana dia sepakat orang betul? Oh. Kénkén coba cara dua pertanyaan. Nggih. Di menangé sing dadi kedék akak. Oh. Di kalahé sing dadi. Nah, makanya kau harus mengalah, harus siap kalah. Benar. Aku ada pada jaya, jaya. Ada jaya, berarti ini kan. Kalah katekan kalah, semua pasti. Bo patuh temenang aja kalah, sah. Sah. Ikhlas. Mapan iraga ngarep menangé badan musuh. Nggih. Yén sing menang, suba pasti kalah. Oh, pasti nika. Yén sing kalah, suba pasti sampai. Bagus. Kéwala taskara maguru, jelek. Kata naon? Sing kalah, sing kalah. Sing bani sampai. Aduh, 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 salah apa? Salah apa? Napi sané wasta laba-laba? Aduh, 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 untung. Untung. Oh, ya sing untung ya pecinak, babon rugi. Iya, Bang, kado ini. Terus, terus. Ah, iya. Wah! Woi, eh. Walu nateng dirah kok kita. Eh, déwa, déwa, walu nateng dirah, déwa. Adian tabi nama karu rupa. Saja, saja, aé, mula saja rupané, déwa, déwa. Ada katon darwaku. Wah, ada kayu gedé. Wah, kepuh rangdu wasada. Kayu kepuh lawan rangdu. Wow. Maring madyaning daru. Ring tengah-tengah punyan kayu nika napi? Angga gantung basang-basang, basang. Dong, basang. Ah. Semanane isi jero. Limpa ati senderen. Basang-basang punyan magantung nitu. Oh! Oh, lunak tenggi lah. Walu nata, walu Nata Déwa. Liak nista karu rupa apa kita? Mula liak nista, mula Déwa. Liak nista, Déwa. Ing ulun Baskara Maguna. Yén tan rembag bau. Né bener. Ulun tapak. Pulang banget berdiri aja sing kal berdiri. Sing pegat lima keduané, sing kal nyerah, sing kal mundur. Raga. Jangan. Ing ulun bipraya nglarakan punang aji sesirep. Oh, wah. Ruruhaken terna nuan mangda. Oh. Aji sesirep jani. Padang maling-maling ora bener. Alih padang. Alih serana. Alih serana, tidak ngaé sesirep. Yang musuh yang dadi lek nyoké. Gusti Patih. Oh, padang maling-maling. Tanggap. Om Siwa Sada Siwa Prama Siwa. Baik usabda idep. Urip bayu, urip sada, urip idep. Urip kena duratma. Manadiaken sesirep agung. Orang sirep sanang mata. Asarya. Oh, wah. Wah, Mas Rio langsung, Mas Rio. Langsung, Bang. Wih. Raga. Iya, Bang. Kata sekena sira iwa. Kata sing periksa malu seken pules siapa sih? Jiwane. Bidang, bani dia beritahu. Bani, yang sing bani. Iku mau. Sak jadila. Gusti Patih. Wow! Wow! Woi, tuh, sing bani, jauh. Tadi sing bani, sing ngebok apa? Sing ngebok apa, Lek? Anu, naik. Asal. Asalnya tuh ngerok gila. Oh, yang mangkana enak munas pustaka tuh kayak. Nah, ada kan mulai singkat itu kemampuannya. Yang dari bisa pakai. Saksana. Wah, lunak teni lah. Déwa, Déwa, walunata daerah Déwa. Ing ulun Baskara Maguna Wuruh juga maring kedaden to. Hah, iwake menawan weruh kedadian Déwané. Kita ngalaken punangan Ki Calonarang. Nah, Déwa ngelaran adan Ki Calonarang. Ki Calonarang ngalah dening Ki Kober Kuning. Nah, Calonarang mengaran Kober Kuning. Kalah mah Kober Kuning. Ki Kober Kuning ngalah dening I Wangkas Sandi Api. Kober Kuning kalah bang I Wangkas Sandi Api. I Wangkas Sandi Api alah dening I Ratna Pajajaran. Oh, Ratna Pajajaran, tidak ngalah Wangkas Sandi Api. I Ratna Pajajaran alah dening I Garuda Mas. Oh, Ratna Pajajaran kalah bang I Garuda Mas. Garuda Mas alah dening Siwa Mas. Garuda Mas kalah bang Siwa Mas. Siwa Mas alah dening I Blega Dawa. Wah. Blega Dawa ngidang belah. I Blega Dawa alah dening I Surya Kencana. Oh, Blega Dawa ngidang asor dening I Surya Kencana. I Surya Kencana alah dening I Wang Haji Ibrahim. Raga. Ya. Aku antan ana sida wong nglaraken kunang I Wang Haji Ibrahim. Woi! Hei! Walunan endi raku kita? Ing ulun Baskara Maguna Wuruh juga maring kedaden sisian tu bersama. Ah, kesisian-sisian Déwa pokoknya metawang bapal pokoknya ilmuné. Iya, nana sisian tu. Anyuti rupa monadiakan dia. Oh, nyuti rupa ada sapi tu? Jadi, jadi dia. Jadi dia. Wah, pintu cek unang panugrahan lawan Hyang Widi Bagawati. Wah, nunas Hyang Widi Bagawati. Au. Wah, Gusti karo anyu kutubar. Nyatur désa begitu kami ke sekunang. Wah. Wilahan nyatur désa nunas panugrahan. Au. Iya, nana sisianda. Anyuti rupa maring kanang tengah pangastara. Oh, ya, tengah pangastara, ya, nyuti rupa sisiané ngoné. Wedar ikang siti dadi patembahan liak gundul. Ah. Iya, kanangé dadi ané madan liak gundul. Ah, sané mangkin, jak alih walungan liak, jak matiang. Kita gedeg. Iya, anu sisian tuanyu pemaritanang margi tiga. Yén ada sisian déwané nu dilupa di judi pertigané. Hah? Hyang Catur Buana, Asung Wakarta Wanu Nugraha. Catur Buana, Asung Wakarta Wanu. Mangkin ya pada betul. Pang sing pocol ngajak pulang mangap uli Kediri. Saja. Oh, dasa aksara ginempol dening tiap panca aksara. Panca aksara ginempol dening tiap aksara. Tiap aksara mana diakan wong karo manunggal. Kemudian mau ditanam di laut tiga jengkol. Saksani. Wih, wih, teka, pusaka. Wih, iya. Oh, iya. Iya. Wih. Raris penonton mangda malinggih dumun. Setia sané nyanggra mangda malinggih. Asing makuasaku seketika langsung ngucap aku tegur. Apa aku tan keneng dua, Pak? Suku luput, suku luput, suku luput. Mangké sira keprayangan sepitang Betari. Ujar-ujar sira yang Betari. Yang Betari masarira dirga. Wayang. Prasawa. Rahayu, rahayu sang jagat. Kerta kang sarwani urip. Yang corah ikang amat. Lempas ikang mudir. Rikala ipun wenang ayoga marikang dasa. Ipun dadi sebayang Rikala ipun sidang mikilaken. Kuda kami ragang lambang sira. Saking yoganipun metu ing aran gering sasah lan reta. Ring ingkang aran gering Wasudéwa. Yan kita sida nyungsemipun tumarikan Wasudéwa. Rikala kaluwahipun tumarikan Wasudéwa. Kayangan ingkang ngaran Kalayangan Kalong Sudya. Rikala ipun kabisika Hyang Laksmi Déwati. Wenangipun kepala kepala kita bersama. Rikala itu. Rahayu ingkang jagat. Nanging yén cerah ingkang abakti, yén wasikan budi, rikala ika juga ipun kabisi, mangadaken juga. Rikala ika ipun kabisi. Kayangan kang ngaran kayangan dalem kawedewatan. Rikala ika ipun kabiseka Hyang Dewi Dewati. Rikala ika ipun kawenang pawehan panugrahan lawan kita bersama. Rikala ika juga ipun kabis wenang ngadahaken yoga. Ipun kabis. Yan kita sida nyunsengipun tumarikan mati. Wayang ingkang layang ngarang kayangan dalem danu. Rikala ika rahayu ingkang jagat kerta sarwan. Nanging jelek masih kang punika. Rikala kajuda ipun ngalaraken yoga. Ipun kabiséka sira Yamanya Déwi Durga. Rikala ika, rogi karbiana, raya rogi ke prasambu. Lepasing Durga Pusari. Yan ipun sesida niki lakar gending maripang sempurna. Ipun ngaran kawisésan Mpu Waringin Sungsang. Yan ipun sesida nglaraken geni maring nétra kalih. Ipun nglaraken Sang Brahma Semeru. Yan kudu geni saking Brahma Semeru. Ipun ngaran Brahma Semeru. Yan kudu geni saking Sang Brahma. Wah, kawan. Nuju geni saking prangking suku kalih, entar ikang pertiwi kalih. Rikala nuju léak mungkin saking santen kalih. Nuju geni saking Siwa Diwaran. Ras kematian. Ika ing aran kawisayan campur sari. Umum tinugal ginawe kuntang ketakutan. Malesak mudun aku marikang pertiwi kalih. Yan aku wijah-wijah marikang purwa. Ketakuannya. Imong-imong sira yang betari. Waduh, ini letak putih. Yan prapta aku marikang sisih. Apa warnanya? Imong-imong sira yang betari. Waduh, ini letak putih. Putih siung. Wah, aku maring utara. Ireng warnane. Imong-imong sira yang betari. Waton denira sota ireng. Idep aku matari Siwa Murti. Léak kabéh para sing terus. Pasti maring aku. Anggening mara kapuji Gusti Prasamu. Yan kita umah Hyang Betara Hyang Siwa tumedun marikang maya pada. Katemu lawan sira Hyang Betari. Wenang ta sira ngadakaken ikang lumahipun kalawan Hyang Siwa. Kayangan ika ngaran kayangan Prajapati. Watek sisianku Prasamu. Buta Banaspati, Rajapati, Anggapati, tangan-tangan kumangbang jak pupuh, buta saliwah, buta salah rupa, buta bungut sesimak, warung sasepak. Enak, enak mangke Prasamu tut puri lapah siring bonto bepraya jumucuk barikang Prajapati. pecalang, krama, iring mangkin daratan duéné iring ka jeroan. Ledangan ring penonton, riki puput dumun. Suksma atur titiang, duaning sampun mamargi antar trepti ring penonton sareng sami. Ledangan puput rauh iriki.